ach kapongen ei Easter ngenikich meinisin. Happy Easter, kich Monson. A wor eu poraus ua mochen upwe aporausa ngenikich. Mei wor emon mwan non eu ran, iwe a feino won matau, a uwei wan womota. Non eu ran, iwe a fokkun kinamwe, saramaram eu ran. A pwan nua won sat. Iwe mwirin chok ekis fansoun, iwe a enito eu monumon. A wotaweno pochokunun ewe asepwan. Fan nang a rochono. A wor ewe silent. A wor an nuokus. A kokkori an friends, iwe ese mwo wor an ponueni. A nennefetan, ese kuna och saram. Ese mwo wor chiwen akurang, a wor silence. A ekieki nge eni a iwe an fansoun. Nge met ese sinei, pwe non ewe fansoun a rochopwak, a silent. Nge ese sinei nge a fetan ngeni epwe saramata akkar. A sorota ewe ran, iwe ikewe ie ewe matau mi rochopwak a ureno ren saram. Souneng, church, non ewe pwinin won ewe wa, a wor silence. Non ena fansoun ese sinei nge Kot mei chok angang. That is today, Silent Saturday. Jises a nom non peias. Nang a silence. Apinukunuk a lost. Usun ewe matau, Sunday is coming. Esap ita a rochopwak ika a roch pwin, nge ewe saram esap chuen saram. Ewe mwan won ewe boat ese kuna saram. A rochono fonu. Ese wor answer. Eni ikenai, some of you, ika ekkoch me neich, sia pwan mefi ekkana Silent Saturday. Sia iotek, ach iotek ese ponu. Kich mi nuku ei Kot, nge sise kuna an Kot mokutukut. Kich mei trust-ini ei Kot. Nge usun nge everything is silent. Welcome to that silent Saturday. Non ewe ran, sia tongeni kuna non Luk sopun 23, wokisin 53 tori 56. Jises a nom non ewe peias. Ewe fau a epeti ewe peias. Non ena fansoun a pwan wor silent. Church, ua mochen wato nimu ekiek ach sipwe nennengeni. Sipwe pwisin wenechar non manauach, kich souneng. Silent Saturday ese kinamwe. Non ewe fansoun usun nge ese wor miracle, ese wor mongungu seni nang, ese wor met sia kuna non ewe fansoun. Iwe, ekkewe disciples ra nuokus, ra confuse, ra ekieki nge it's over. Jon sopun 20, wokisin 19, iwe a pwan pwar ngenikich. Nge ekkewe disciples ra op, asam a kesip, ra netipeta pwe ar we Samon a feino senir. Apinukunuk ese chuen wor fan ekkoch, ina usun kich souneng. Sia iotek fan iten ach famini, nge sise kuna ponuan. Sia tungor ngeni Kot ika nefinach ren ach nafingau pwe Kot epwe anisikich, nge sise pwan kuna ponuan. Mei wor ach plan, sia pwan tungor ngeni Kot epwe anisikich, nge mi chok pwan wor silence. Esap ita wewen nge Kot ese ponuenikich, nge Kot a pwan absent. Esap wewen nge Kot a nikitikich ika a pwan tumunungau ngenikich. Oruan ekiek. Ekkewe disciples non ewe fansoun ewe fau ra ekieki nge a ina ena final. Matiu sopun 27, wokisin 62 ngeni 66, a pwan aiti ngenikich pwe era ewe peias a seal. Sounfiu ra masa, ra pwan security. Non eu wewe nge it's over. Ewe enemy, ina epwe ne pwan ekieki nge Jises a kuf. An mission, an fan iten Jises a pwan wes. Pwan ekieki nge apinukunuk a pwan turu seni. Nge church, ekkewe sia kamo ren chan Jises, met a nikinikin wes me ren aramas, it's not done with God. Ewe fau ra epeti ngeni ewe peias, esap wewen nge a amochu Jises. Nge ewe fau a wor fan iten manamanen Kot epwe pwa. Aunungatin ekiek, ua mochen pwan wato. God is working in silence. Ina mo ika sise kuna, nge Kot mei chok akkangang. Ina mo ika nikinikin nge Kot ese fori och mettoch, Kot mei chok akkangang. 1 Piter sopun 3 wokisin 18 ngeni 19, a pwan pwarata nge Kraist mei chok akkangang, ina mo ika sise kuna. Church, kich ekkei sia kamo ren chan Jises. Ika nikinikin nge Kot ese ponueni ika ese angang non ach tungor, esap wewen nge Kot a kau ne angang. Pun efou fonu ra, ina mo ika sise kuna, ach fotuki nge mei grow in silence. Semirit mei chiwen kokkochu non nenukan inach. Ika mo sise rong, sise kuna, nge ir mi grow in silence. Ina mo ika kese kuna ponuen om iotek, nge Kot mei chok amonnata feiochum me feiochi. Anonnonun an Kot angang a pwa non om apwangapwang, om nukunuk a ekieki, a patapatano ika apwangapwangano. Aruanun ekiek, iwe sipwe sinei nge silence has a timeline. Jises a fen pwon. Mwirin unungat ran epwe manaumata. Ach feioch souneng ikenai pwe sise go through ena fansoun. Easter sia feito, sia chok feito pwe sipwe celebrate, pwe sia sinei nge Jises a fen manausefan seni mano. Ngenikich souneng, ach situation usun a fen nge forever. Sia settle ren ach samau, ach situation, sia ekieki nge ei Kot a tumunungau, ese atenekikich. Sipwe sinei nge ach kana fansoun, ach kana situation mei hopeless. It's only temporary. Ach struggle ese permanent. Ach witiwit mei limited. Ach metek ren met a fis ngenikich epwe much. Met ena en me ngang sia go through ese permanent. Nampa nimu ekiek, iwe sipwe sinei Sunday is coming. Victory is on the horizon. Sia fetan ngeni. Ewe neni ach Samon a peias non, esap nenien mano, pun Sunday is coming, victory a pwan nenien. Ngang mi sinei, ekkoch me neich, ika kich souneng, mi wor ach kana fansoun silent Saturday. Sia ekieki fangeta. Sia kouno ne iotek usun ach ketikinong moni non vending machine. Ese turu soda ika chips, sia kikini. Sise chuen mochen niwiniti. Ach kana iotek ese ponu. Ach apinukunuk a turu senikich. En me ngang sipwe sinei nge ach ei Kot, ewe chok Koten nanei, ikenai, pwan feinfeino chok. Kot ese monukikich. You may be silent right now, nge kopwe sinei, Sunday is coming. Ua mochen asopwano ren eu poraus pwe iei chok ach aninis. Mi wor emon at me emon seman ra fetan won efoch an. Ra kan pwapwa fengen non ar fefetan. Iwe ra fetefetan, a rochetiw ewe pwin. A rochetiw nge ewe nau ese chuen kuna seman we. Iwe a poputa kori seman we, Papa, ika semei, ifa en? Ewe sam ese ponueni. A pwan fetefetan, a fokkun rochono non ewe an, ewe an usun nge a fen nangattam. A pwan kokkori, Semei, ifa en? Ese pwan wor ponuan. Fetan fetan, a pwan sio ngeni seman, Papa, pwata ka nikitiei? A fetan fetan, iwe a ngitiw, a kechiw. Iei usun ewe sam, era non ewe fansoun a ngitiw pwe a kechiw. Nge non ekis chok fansoun, iwe a mefi ewe sam. Poun ewe sam a forusano. Ewe sam a ekieta won afaran. Ewe sam a ko ngeni noun we, Nei, use nikituk. Nge nupwen a rochono ewe pwin, kese chuen kunaei pwe ua ekuketa won afarei. Church, that is a silent Saturday. Ika sise chuen kuna Kot, ika sise chuen mefi, ika sise chuen pwan rong, ika ka mefi nge nikinikin nge Kot a nikituk, iwe kopwe chechemeni nge Kot mei chok fifitikich. Kot a pwon nge esap nikituk, esap pwan tumunungaunuk. Fan ekkoch, iwe sia ekieki nge Semach ei Kot a tumunungaw ngenikich non ach samau, non ach netipeta. Usun nikinikin nge Kot ese ponuenikich. Nge kopwe sinei pwe Kot, God sent me pwe upwe urenuk nge Kot, Semach ei Kot, ese wenikitikicheno. Ika nikinikin nge Kot ese ponueni ach iotek ikenai, Silent Saturday, Kot a korikich, upwe chok pwan urenuk me ereni nge ach ei Kot, ewe chok Kot seni nom, ikenai, pwan ina chok. Kot esap tumunungaw ngenikich church. Iei popun nane ururun sipwe netipeta. Tori ikenai nge sisap netipeta pun we know Sunday is coming. Iei ach ei Kot. Kot ese tumunungaw ngenikich. Chommong sia kan kuna ar advertise-ini ewe konik. Nge sise mwo rong nge mei wor Good Friday ren konik. Nge kich souneng, iwe a sokkono ach celebrate. Pun ewe Kot mei tongei kich. Ei Kot, sisap sau ren ach sipwe uta ikenai nge sipwe advertise-ini Jises ewe safei mi murinno. Kot epwe afeiochukich.